Así se hicieron estos 5 sonidos famosos del cine. Número 5. Bob Esponja. Si te encanta Bob Esponja, a continuación te mostraré cómo se hicieron algunos de los sonidos que hemos escuchado en esta popular serie animada. Por ejemplo, en esta escena nuestro querido amigo Bob Esponja camina en 4 patas, haciendo un sonido muy extraño. Esto se hizo grabando los pasos de un niño sobre una tabla de madera y arrastrando varias veces unas maletas viejas sobre el suelo. Además, para recrear los pasos y la bulla de muchas personas, se graban los pasos y las voces de varios niños que caminan sobre una superficie de madera. Número 4. Nikki y el hechizo del dragón. Ahora veremos cómo se hicieron algunos sonidos que hemos escuchado en la película Nikki y el hechizo del dragón, estrenada en el 2016. En esta escena vemos que el personaje está guardando un objeto sobre la cuna de un bebé. Para hacer estos sonidos, los encargados de efectos tuvieron que ingeniárselas usando unas campanitas de metal. En otra escena, vemos que un gato y un loro comienzan a pelear en el aire, haciendo unos sonidos muy graciosos. Para recrear el sonido que hace el loro con las alas, tuvo que usar unas plumas artificiales y agitar un palillo con mucha fuerza. Hay otra escena donde Nikki está montado sobre un caracol y pasa por unas hojas gigantes que están mojadas. Para esto se tuvo que usar un trapo de cocina sobre un charco de agua. Número 3. Wall-E. Una de mis películas animadas favoritas, sin lugar a dudas, es Wall-E, así que a continuación veremos cómo se hicieron algunos de los sonidos de esta increíble película animada. En la escena cuando Wall-E conoce a Eva por primera vez, esta intenta matarlo con su arma. Para recrear los disparos, los encargados de los efectos de sonido tuvieron que construir una estructura con un rollo de metal colgado en el centro, y al hacer unos pequeños golpes sobre este, se crea el mágico sonido. Otro de los típicos sonidos que escuchamos en toda la película son los pasos o el ruido que deja nuestro querido amigo Wall-E al caminar. Para esto se usaron varias máquinas, los cuales están diseñados que al hacerlos girar hagan este sonido. No podemos negar que las voces tanto de Eva como de Wall-E son muy increíbles y tiernos. Wall-E. Wall-E. Eve. Eve. Para hacerlos, se usó un teclado electrónico, los cuales pasaron a postproducción, donde con unas cuantas modificaciones y efectos en el editor de audio, quedaron listos. Directivo. Directivo. Número 2. Venom. Para recrear la aterradora voz de Venom, si vuelves a venir aquí, es más, si vas a cualquier lugar de la ciudad, los trabajadores de los efectos de sonido tuvieron que usar diversos objetos. Nosotros somos Venom. Además de esto, el encargado de hacer el doblaje de la voz tuvo que recrear muchos de los gritos que hace el personaje.
spider is near. The spider will be destroyed by Venom. Número 1. ¿Cómo entrenar a tu dragón? Si te volviste fanático de la película Cómo entrenar a tu dragón, estrenada en el 2010, déjame contarte que para hacer los temibles rugidos de los dragones, se mezclaron sonidos reales de varios animales, como por ejemplo de leones, avestruces, elefantes, tortugas y hasta incluso de tiernos gatitos. Ahora, aquí te dejo algunos videos que te recomiendo que veas. Podrías elegir este o este otro. Solo dale clic con tu dedo en alguno de ellos para verlos. Nos vemos en la próxima.